マジショック。これ見てくださいよ。これね、この紫の塗料がどうもねアクリル塗料やったんですよね。でなんかラッカーので検索して買ってたからラッカースプレーやと思い込んでたんやけど、溶けてます下地が。これは全部やり直しやなこれ。まあとりあえずね、こういう系の塗料はこのラッカーシンナーで簡単に落ちると思うんで、ちょっと陽気めのラッカーシンナーをボウルに入れます。ちょっとこの辺のね被害の少なそうなところから、はい、簡単に落ちます。溶けますね。もう仕方がないです。こうやって落としていかなしゃあないな。まあみんなねラベルはちゃんと見て買いましょう。これね紫の色あんまりホームセンターで売ってなかったんですよね。で仕方なしにアマゾンで買ったけど、ネットやとちょっとこう表記というかほんまにどういう塗料かって分かりにくいですよね、説明欄だけ見てても。Baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on with me, baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh. Baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be gone. I will want you. Every day I reach out to you as a high, baby. Let me warm you up. Let me love you much. Baby, don't hold forget me. Enjoy your life, try to be happy. Come on with me, baby. Baby, let me warm you up. はい、2ミリ削ってね、ちょうど入るようになりました。まあ、ちょっと微調整はまだ必要かもですが、まあ、これでいいと思います。Every day I reach out to you. Give us a chance, please be kind. I need to see you just one last time. You should give us a chance, we feel